¿Le estás grabando? No sabía. Ayúdame. Ahora vamos a poner madera. Porque no tengan clavo. No. Aquí se va. Se va, tú vas a poner. Con agua le prendió. No, mi amor, van a dar agua. ¿Necesita agua? Ah, un líquido ahí que es peligroso.
Está quedando doradito. Pégalo con ahí. Está quedando de allá. Porque vas para atrás, porque no vas a ponemos una varita y pones ahí. Pero ahí. Así le quedó en mi papá. Qué rico. Bien jugoso quedó. Mmm. Mmm. Que vio todo quemado. Mmm. David, dame la varita. Está rico. ¿Tiene papá? Papá. ¿Tu cojo? No sé. Está rico. Pero lógicamente, pero. Oye, mamá. No. No. El que le da pena, ¿no ves? Mira cómo ando, está aquí cortada aparte. Mira, se te quitó la silla por andar de vestido. Ahora te en la roja. Oh. Esto lo hubiéramos hecho cuando estaba en los fríos, aquellos días. Hoy la fogata no va a pagar el frío. Porque habían días que no llovía. No llovía. No, no me va a acercar, peligroso. Cuidado para atrás. Siéntese, siéntese. Siéntese, siéntese. Eso, Uy. mi amor, sí. Uy. Uy. Fuego, diga. Fuego. Fuego, diga. Uy. Esto no era que yo. Cuidado, cuidado. ¡Ey! No. Venga, siéntese aquí, siéntese. Uno no le acerca ahí. Ya, Isa, se te va a quemar la cosa, agua ya está. No, y no sale porque la toma agua. ¿Cómo le explicar a la niña el ojo ahí? Bombaste, te levantaste. A ver, ¿cómo es? Eso no se toca, eso duele. Ay, ay. No, no, no. Aquí te son las piedritas, mamá. Ah, Monse. Vamos a andarte paseando por ahí. Está caliente. Cómalo. Muerda, muerda. ¡Qué rico! Cómalo, cómalo. Todo, cómalo, todo. Mastique. Ñam, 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 ñam. Mucho calor, papá. 43 minutos ya. Y eso lo vas a cortar. Mira, asa un malvavisco y lo venía a enseñar aquí cómo se desprende así. Cómalo, cómalo. Había hecho un malvavisco, pero sin duende. ¡Ay! Súbase, súbase. Suba. Cómalo primero, que es de la mano. Ya lo maté. No puede, muy aguada la silla, va. Muy aguada, va.
Está el bombón que vas a quitar. Espérate que no sale. Esa es una foto de mi mamá. Vaya, ahora anda, ¿ya? Ponelo ahí. Mamá, el conejo ahí abajo. Pero es lo rico, ahí no lo quemé. Sí, ponelo solo, o sea, Como lo hice ahorita. sí, que no esté negro. A la máxima velocidad fácil. Sí, ahí, ¿qué es ahí? Ponelo bien gordo. Es algo así, pero No. Cuidado, Monserrat, para ahí. fíjate en este tiempo. Venga, Uy, Está explotando. venga. Mira, lo va a salvar, mira. Mira, no le pone, mira. No. Ah, lo va a quemar. No, es que es suave. Ponelo alejadito para que pesa por dentro y no le va a durar la cáscara de fuera, man. Ajá, sí. ¿Cómo que? ya hinchó, mira. Para. Sí, ¿verdad? Sí. Hay que dejarlo. A ver, sí. Oh, qué A mí rico. no se hace. Sí, mira, qué No. rico. Es así, mira. Fíjate ahí. Mira, aquí. Ahí sí, pruébalo aquí enfrente de la cámara. Bájate un poquitico. Dale Bájate, un poquito. bájate más. Ahí. ¡Qué rico! Ahí. Oh. Rico. Vamos